Huby ñanereta. Ajépango ivai ñanereta mojehúva. Jahechávo ava aña ojukái pehẽnguépe. Arroyítope ojehu ha opavave ñambyasy. Mbokángo upépe ondyvu ha ñanereta ombohuguy. Jejuka ndaha'éi pohã. Jejukángo ivai ha ivaive ojehúrõ oñopehẽngue apytépe. Anivéna che retãygua mbokaita jaipuruve ha pykuerépe ohejágui omanóva retekue. Mbokángo ivai ndaha'éi tembipuru ha manómante ogueru. Anivéna ñamyenyhẽ tyre'ỹ tesay ha tuvýgui ñanereta porãite. Iporãma che retãygua ñamboguéna jejuka. Tekotevẽma og̃uahẽ arapyahu porãite toñuva ñaneretãme. Péva ojehu vove. Mbokarangue jahecháta omimbírõ mborayhu ha jejukarangue jahecháta ojajáirõ tekove. Yvypóra ñanderekópe jaikova'erã ju'ayhupópe. Ñamyasãike mborayhu jekupyty ha tory. Ñandéngo oñopehẽngue jaikova'erã oñondive. Aipórongo jejuka ndaha'éi ñanemba'e. En memoria de los 8 hermanos asesinados en Arroyito el sábado 27 de agosto de 2016. Ojaí David Galeano Olivera.